O te whiwhialawa sa moaila ua tunu pele o te toio whalofa mwhatalo whatu I lau tāpua inga malaunu. Mai moanga, ile nei fo I te auli ngalua sa moaila o tā mawhtanga, ia ai mai se fo I le, nei fo I vaenga o le, sa patia ale atua I loutou soifua whalau, ia ai mai se leo la whatawa au pari I la autou au. Ia, ua mawai atu I el tele o I tūlaa, o le sapat pa ia o le atua. Ioe matalitonu sa moai, Papalii I tampa ua ai le polang, ia ua ulutino ulufatu, le finangalu pa ia o le atua o sapat. Ila autou whafonga anga I tutonu, o so se tāpua inga, I so se whata whaitaulanga. Sa whapena o na ulufale ai, I el pa ia o Samoa ke Fiano. Ia, le nei lai tūla o le aspa ia le atuai, o le atua I lau sila mai moa Samoa lo wātunu pele ia o te o toeo whalofa. Mau whātālu whātu. I lau mai moanga ai maise o lau tāpua inga lo wātunu. Ia, tūlanga lava lo tāpua o kalame masani, pei ona iai, I vai asu sāta itas, ia ua manatu fo'i, Papalii I tampo ua ai le polang, e a ona tosolo tāwhal, e a ona avatu mamoli ta iatu, se motu ngā afa ma se langona whatawa, o Papalii I le au auna, o wale tāpua inga oe sa moa wātunu pele. Melea, afio mai, tala mai au, I le pa ia ma le mamalu o Samoa. Ia wale tāpua kalame Fefe pea, Papalii I tampo ua ai le polako. Ua e sila ane Samoai I tūlanga I pei ona iai ia le ulutala o motu ngā afa mamanatu whatawa o Papalii. I tūlanga I pei ona tapisa I fo'i ia le nei fo'i vāsa ua mawaile muatu I lo outou soifua whalau, ia e mai se fo'i o le tātou tāpua inga Samoai, ia I tūlanga la o le awatu, ia ma le au mai, o la ngona whitoa soai. I tūlanga e pei ona iai upu whai o le tāwhainga malo, I to tonu o le atunu ue pele I ati oe, pele I lo whatu. E ano anoa I Samoai, ia tūlanga I nei vāsana se I mwai atu nei, ia o le awhapena o na taumwhai ai, ia la autou au na e tū whāta sia I aini la ngona mani mawhauwhaunga. Ia ua lava lau whawhangwhonga tāpuai. Mai mōta malawa ma so se mea, o lo whapena o na e māuai. Ia le tū alanga ma le tū whono, ai maise o le longlongo puiali. A Papalii I le tampo ua ai le polang, I lau mai moanga ma lau tāpua inga Samoa. Ai le yo la se la ngona, o Papalii I tūlanga I pei ona iai nisi o matau pue au ona o whailo I lau tāpua inga malau mai moanga Samoai ai au ona e whaafonga I tūlanga I pei ona iai le au tū o le launga whatampo ua ai le polango. Le nei fo I sa pati pa ia o le atua I lau tāpua inga. Maia, tūlanga I pei ona tari atuai I alana fionga I le fonga whetalai o le mota whono o Samoa ma le palemene o Samoa. E sunga I le pari. A ngai I leo lo taita ia, le tua ngai le sunga I a Tuilaepa. E tusa ma se langona e pei ona tustusi ai se finangalo o le sunga I a Tuilaepa molita I atu. I lana fionga I le fonga whetalai, a ngai lava I tūlanga e pei ona tofi ai. I al komiti o lo lato suaina I a tūlanga e pei on tapisai o he Samoa I lo autou pa ia ma lo autou matu ia I tūlanga e pei ona iai I a tūla whono ua le manino ai I a le soifua whalau o lo tātua tunu I tūlanga o le whaamsinonga o whanua ma suafa I tutonu o Samoa. A tau ia ina e whaafonga mai Samoa lo uatulu pele o le ase ia u tau mawhai e tōlau lau atu le tali, ua tali mai ai
ia lana fionga i le whangawhetalai, ia a ngai. Ia Tuilaepa malansinga mai man tusi o lo whapea. O na tusi, i tutonu o lon mota, i tutonu o New Zealand nei, ia ona molita i lea a ngai i Samoa. I tūlanga i pe o nei whai o le tātu. Ia. Whamaritali ale, a fionga i le whangawhetalai le sunga i a li o ta e umas pau Samoa e a ngai i le ngona o Tuilaepa i pe on whalia i lang tusi. Whafonga o e Samoa e. A soiva o mati lua spuma le lua. Hon Tuilaepa, lupesol ai, Dr. Sailele Mariele ngoi, tai o le tua ngai. Pata upu, komiti su e whaapitoa, ale palemene tu la fono fanua, masua lua o lua sifulu. Malo le soifua manuia, malelangi mama. E talitonu o lo manuia la ufionga, i le taitai o le tua ngai. O te whaftai atu mo lautusi. O le asoiva o mati lua afe lua sifulu ma le lua, ua ou tauri maina. E winga le mata upu ua ou ta ua i lunga. O te tari manino atu e whapea. O lo tu maupea le amana ia ina e lo utangata o lo uvala awina. I le tofi o le whafonga whetalai. Ma o lo umbala ma e lei foi i tūlanga uma. E tausi ai le taualoa ma le mamalu o le palemene. I le whātua tuanga o le whono au whaitu la whono ua tuina mai. Ia tia. Ia. O ngā ruanga ua tuina atu i le komiti sua e whāpitoa le palemene. Sa whaavai le lafo na whaamaunia i le whono au whaitu la whono. E ao fi ai masui us whono. Ua filifilia i ai mo lea ngā ruenga. O lea fo i ngā ruenga na matua manino lava la ufolosanga i le mota. Whapea le saunoanga le fionga i te maitai pālemia. Mo le silafia i le mota ma le atunu. I le anganga na naunauta i ai. E whaatino ai. E le ai ma se anganga e toe whaitau mai ni futia. Ua sola ma le ngaluenga sa whaatino il komiti sa ilo luina. Ia tu la fono i le pae inga ua tuana i atu. O te malamlama le fo i le lua vai tolu. E pei ona e ta ua, pei tai. E ese le anganga o lo e au maia. Ese le anganga o le ngā ruenga o lo whātinoina. O sasi fo i o lau whai ngā ruenga e pei ona e toe wha ai loa mai. E le tatau ona e wha winga ina. O nai mea laiti. A whai ua whātamalala ua fionga. O le sa minista o le ofisa o le fono i taimi o nei whawhitauri. E te tau on au mailo whātua tuanga. I le ngā ruenga le lei ma le Amiotonu. Ua wha ngā solo nei. I le ai fo ini au wala wha pāle mene o iai. E fo iai le whawhitauri o onga. Ua tūlai mai. O lau toi ta ua o le swafa o le sui fonga whetalai sono fina ngalo sa whaalia. I whātaltau noanga, whalawa i tele ma ilo ilonga sa whātino il komiti. Na ilo ina nei tula fono i nāpa e inga. E tasi lea ia inga tā ua sa tatau, o na pui malu i ai le nā komiti. Ma laua fionga i whaalilo lilo mo ni mau e tuina atu. I luma o le komiti whaapale mene. E tusa mai a inga, o tula fono tu mau, ale pale mene o Samoa. O lea fo i la ua tau vala mai. Sale i malu pui ai a te tau o tangata. Lau tele sa awa i atu i tau alumanga le nā komiti. Mō la tau fi na ngalo whaalia. O le awa i atu o le sunga i au pa au. Alo i tafua muripola i le komiti i le nava i tau. E peiona e ta ua o lona lava lea tu langa wha tangata lau tele. O le atunu. O whainga wha te mkarasi moni nā. E iei a vanoa.
Mo finangalo whaalia o tangata lau tele e whauwhau ai. A tātou tūla whono ma tonu whai. Mo le manuia o le atunu u lau tele. E lea te tau fo i se sui us whono matua. E pei o lau o fionga Tuilaepa, o ma e whapea mai e asa le whaiva, ai le asa le masala. I lea e alo whaiva, o le taitai whono le komiti su e whapitoa le pale mene. O le ngā luenga tātou te ngā lulue whātasi, ma te talo whātasi i ai mo le manuia o Samoa. Pei tai, e mātau atu e wholinga, e wha mua i lo finangalo, whainga wha vaenga, wha upu whai, e sa ili ai se awala, e tilo fi ai, le finangalo, o le tātou atunu. Ioi. O sosa mta upu wa iai le whai unga le whono awa o whai tūla whono. O tātou umalava, e ana lea whai unga. E te tau lau fōi o tātou tausia. Ma tāpua iha. O te ena lo whapea mai e sui li te whono. O le komiti sue whapitoa o lo ngā lue nei. I le ngā luenga watu inatu iai e le palemene. E le tō sina ngō fia fō i sa uwhai unga i se mea le Amiotonu, ma e soli ai tūlanga alo ia o le whono au whai tūla whono. O te o whafoi, i lau le si la fia, e le mawhai e le whongwhetalai, o na sui se whai unga ua umana i oe i ai le palemene. O le tōwhinga o le taitai whono sa wha mao ni e le whono au whai tūla whono. E nā o le whono au whai tūla whono fōi, e whaia se whai unga, whapea i se mahu anga te tau, o wha maonia e te tau ai, o na whai. E le sofa ina fo i sou fina ngalo tō tasi, se mea ua i o i ai le whono au whai tūla whono. O i tūfo i ai a tangi ai, le le tā pena o la autou vaenga wha upwhai le hero pipi, i teimi o a tātou tau olumanga. A whaisa e tō e sea, ona o ngā se ngase, sa te tau on tō whiauta ngai. Ma wha leo mai e la autou vaenga, ni fina ngalo whapea, i le aso na wha tui na i le lafo, pe tai. Ai e toi titi uma le ngā luenga. A le komiti ua tō fia, ai o lea whatu a maua, sau fina ngalo. O lo fina ngalo e whapea e le anga baa, e a fionga le sui whangwhetalai i tūlanga o le teitai whono o le komiti sue whapitoa. O te le tali eina. I lo tūlanga o le whangwhetalai e anga waa sui us whono on. Uma i so se tō whinga e wha mau ni e le maota. E au mata tele lo tangata e whai se wha masinonga. Se e wha sino lima ai i sui us whono malu e whapea o ai ua anga waa a o ai fōi wale anga waa. O tō whinga uma e mai lea tua, e anga waa uma fōi. So stangata ua tō whia ma filfilia, e lea tua, i so se tō whinga ua ia whina ngalo i ai. A o le tātou tiute e whai whatas. O le tatalo, mō se wala a wina. E langona lava lo whano noa, i au saunoanga tau whamata. Ala ua fionga e wha Fefe mai ai le whongwhetalai, ma le palemene i leono o atu o le nei mata upu i le whamsinonga. O le nā ua u whamanino atu, ai nā ona o whamanatu atu. Ua matua lo soifua, i upu whai o le tātou atu. O se winga le whaaloalo le atu langa ua e whaia. Sa o manatu tele o lau fionga e tau la mua i le tau singa o le mamalu o le nufoa ma le palemene peitai e ese le mea o iai lau finangalo. E leso ona whawhewhina fo i e se isi le whongawhetalai ma le palemene mamalu o le atunu. O le tua lalo alofa seu le manu a e tangai i le ngalo. Ma lou whalo tele, lana fionga, ona po Papalii i li ololo, i pola te eu maspa.
fonga fetalai. Ia, ma o le nei tusi Samoa ue whaafonga mai ai, na kopi ai lana fionga i te mai tai palimia, ai mai se foi, le a fionga i le sui fonga fetalai, whapea le a fionga i le loi sili. Samoa o le tusi lea ua taumwhai Papalii i tampo ua ai le polango. E tō laulau atu e tusa malau whaafonga anga, ona o i olo iai, le autu o la ngona whaatampo ua ai le polango. I lau mai moanga malau silafanga i le aso le nei. Ia. O le ao o iai se whaamtalanga Papalii muli mai i le atoanga. O le motu ngā awha ma le manatu whatau waa o la autu au auna. Se o tātou tali ai fo i e tusa. Ba tusi tusinga ma fitusia inga. O leo e whaafonga mai ai o e Samoa lo uatunu pele. Ia. Aile nei vai aso Samoa e malau tāpua inga. Na mai tau ina i nisi o tūlanga e pei o nā ngā i ai. I el whainga malo o tā filfilia. Le whātua tua i le atua Samoa o tasi lana fionga i le tamaitai pālemia. Ai mai se fo i o la inga kāpineta ma le au paa o le whātua tua i le atua Samoa o tasi. Ia. I tūlanga e pei o na i aile mana onga o lana fionga i le minista o tupe. Le a fionga i a mulipola ana rosa. I tūlanga e pei o na iai nisi o a seta le atunu o lo i lalo o le mtanga luenga o tupe o Samoa e pei o fale tele. Nea, e le ngatala i fale o lo whapena o na tūla i tutonu i matangi ang lua. Ia, i tūlanga e pei o na iai ia fale o le malo Samoa i le maita watu o le tāpol kalame. Ai ua manino fo'i i lau mai moanga ma lau sila mai moa tūlanga e pei o na iai. Ia le fale sa avea ma fale pui pui mātanga. Leo lo tūlai nei i tutonu o vai mea. Ia, Samoa e ma lau whaafonga tāpua i. E langona le whātau waa o Papalii. I tūlanga e pei o na mai tauina i ata o tuina mai i al fale sa whapena. O na taloka ina ai le pa ia ma le mamalu o le tātunu, ai mai se lava o le vaitau o le mau o Samoa i le fina wina. O lona malotu to tasi. O whaasalanga sa o iai o tātou tangata, e le ngata mai i teimi o siamani se i o mai po le anga sa wāni usila e pei o na lātou. Ma ai Samoa, ma kolone ai Samoa, ia vaitau sanga Samoa. E le whaingo fie le toi tepa iai. Ma fuai sia. E momoli le anganga whaafitai o Papalii i tampa ua ai le polango, ai o te ioe ma o talitonu Samoa i lau tāpua inga. E whapena so o tō whinangalo ua mōli tai. Ina ua mai, le whinangalo manino o lana fionga, i le tamaitai Palemia anga i atu. I minsta sa o lātou wasia le whale lea i le ngata i leo mtanga luenga o tupe, whapea foi man mtanga luenga o ngā luenga o le tātunu. Kalepe i lalo le whale. Tō i lalo le whale. Ma fuai sia. O ai se o lo outou pa ia mo lo outou malu mo tātou tangata tātou te whiawa ai pea. I tūlanga o le nei whale matautia le o ngongo mea mātanga e ala lea. I whaasalanga o ti sa whapena o na o iai le pa ia ma le malu o naitua ama mātua o le tātou. Ia. Le whale sa whapena on ta sisi ai o tātou tangata tulou. Lau whaafonga i le nei tae au liunga lua o le tā maafutanga. E mo mori ai le nganga o le whaafutai. O Papalii i le tampa ua ai le polango i lana fionga i le tamaitai Palemia. O le nei o la sauni Samoa e whaamanatu le ono sifuru tausanga. O le malotu tau tasi o le tātou. Ia. E pei ona whapena on tātou nofo kolone ai. I lalo taita i ngā malo te tele le ngata o siamani o Peratania e pei o nā vea i New Zealand. E lātou te whātino ina ni winga tumu whanua. Sa whapena o na whātino i tutonu. Ou ele Samoa ma le matango fie o le tā tofi mai le atua. Ioi. Arif se tele Papalii il tampa ua ai le polango i lau mai moanga ma lau sila mai moa Samoa. Wheasa iei Tuilaepa i le vaitau. Ai siya naman at way Tuilaepa e tu i lalo
le fale fono tuai o lo il malai tia fau e pe ona amatalia ai ia le sa ilinga malo masisi ai le tanga vai o le sa tonga o sa ua ko ai lalo e Tuilaepa le ta ua o le nei fale sa ai ale fale sa fa pena ona tu taulanga sa iai le ofisa o fa masino malu le ga manisi o fale ta ua o Samoa ai ka lepe Tuilaepa ma le hero pipi ai ndonga mau noa se tilo i tulanga e pei ona iai le fale sa avea ma to ese ma fale pui lea oi vai mea lea o fina ngalo le tamai tai pāli mia ma le whainga malo al fatu tua i lea tua sa mo utas ka lepe i lalo to i lalo o manatu sa moa e moli ai le anganga o le wha malo ma le wha afita i lau fionga i le tamai tai pāli mia o Samoa i lou tūlai mai ea a whai ele inga ano i ai Tuilaepa malang whainga malo i le talitonunga o Papalii i le tampo ua ai le polango leanga la tau te le ila ngona ina le ti ngā matui o tūlanga e pei on tau wasa mai ai niau tau tua mo tātou mātua e fina wina lou sa tonga ma le malo tu po tasi o Samoa ea mea lea ta moe malau tāpua inga o te whaalo i lana fionga i te maitai pāli mia e meise fo o le fina ngalo ua tuina mai i lau whaafonga tāpua ai ne ia whapena o na tu i lalo le to ese o loo iai a nganga tangi o tātou tangata i tūlanga e pei o na maitawina i le tele ma le tele o tau sanga ua mawai ati ata ia sa mo le tūlanga lava o ngā luenga wha minstao tupe e meise fo i le tūlai mai o lea fo i tau sala o tātou le sunga ia mul pola ana rosa mori o ea vea ma minstao tupe sa mo mo mori le nganga o le whaafatai o Papalii i le tampa ua ai le polango ono tūlanga pena ona wha lau i loa ma tala no iai i al tamaitai minstao tātunu il proclame o sa al pule i le kalesia e whakasa i le pola spalai le se mwai malama sa au whaafonga tāpua e le ngata o le whaafisili atu o le sa whapena o na whaatautai a le proclame ai o le tali mai ai lua vai ngai au on o molita i le nganga o le whaafatai i le afionga le ministao tupe bemo mua Samoa ua manino le tūlanga e pei ona tau mawhai ai le whainga malo le whātua i le atua Samoa utas i le miliona o lo whapea on ta pisai pea Tuilaepa ma le hero pipi ma le tu o lo ngai le whainga malo le taimine ma la tau whapea mai e le tau ua tau tino le solo le tau sala o lo ua umano tā pena tupe i le talo le tupe whātau i le nei pa i tūlanga e pei ona o mai ai lua tasi lua o lo tālia tūlanga i komiti ai meise foi o i tū malo i le kai me kaunga mai a watu tupe whatino ai mea ua watu e le whainga malo o wale ati na ina o tātou manino foi tūlanga e pei ona umai e lana fionga le minstao tupe wa o lea toi whamasina sa moai marau tāpu ai ona e whaafonga lea ma o whalongolong i le tala utu o le tupe luafe lua suma le luafe lua suma le tō manginga o leo lau mainga o le kai milionga leo lau pisa ai ua ta utino e lana fionga li mai tai minstao tupe sa moai i lea polklan i le solomuni ma ua uma na whaatatia i ai fuafuanga al ta whainga malo filifilia whaafitai tele ai se tasi o matau pusa fisingi ai ia le tamaitai minsta e leo lo whapena o na whaurulu i ai lea polklame sa moai le ngata o le 5 miliona e pei on tapisa ai lo tātunu mana o lava i tutonu o le palimene o Samoa na tu sao i ai le finangalo o le tamaitai palimia a ngai i le itua ngai
Onga ole kau sa ili 5 milion. Yo, al faltupe o atina o samo. Manino tulanga pe ona yai olo o ia le susuenga. Ma le sa ili linga ili teni nei. I tulanga pe ona ngoto ngai. Le ano noa i o le afu o e Samoa i whainga lava ale hero pipi malolato peka. Manino le. Ale ngata i leo tulanga pe ona fisilingi ai i tupe o lo whapea ona maua i le ea kaponi. E pe ona o tau tala i Samoa i nisi fo i o tā mawhutanga mawhailoi. Le anga e au ona fisilingi. Il taltonunga o pari i tampa ua ai le polang. O miliona ma miliona e le o mwhai o na manino. Mai e le o iloa po fea o ngoto i ai. O ai fo. O lo o tumu ai le pea tanga alana sol whanua. Tu lau whaafonga. Ua tau tino la le solo le tau sala alana fionga ni minsta. O tupe o le tātunu usa moai e patino tu ranga e pe o na fisilini ai. Ia ni se leni po o tupe maua le tātunu i le ea tāponi o lo whapena. O na tātu te atuai i tūlanga o le tau Samoa. E anga i tonu ni tāupu. I le minsta o le sio manga o le tātu. Me le au fionga le minsta o sio manga. E vala uatu le tampo ua ai le polanga o tūlai mai. Whaam tala mai. Ma sa ili po fea o a ngā iai. Leanga o miliona e tā ua mo le atina ina o le atunu pele o Samoa. O na isi au mata upu Samoa ua o manatu. E mamori ei se langona o Papalii i le tampo ua ai le polango i lau whawhongfonga tāpuai. Aia, ko so kafa. Mamori sa tā langona i le tusi ua tali mai ai i ale sunga i le pari. Sunga i le alo le mali e toa. Leo lo avea ma ua tofia ma filifilia. E avea ma fonga fetalai. O le maota fono o Samoa ma le pale mene o Samoa. A ngai i la ngona ua whaalia e Tuilaepa. Na mori ta i atu i se tusinga anga i atu i lana fionga i le fonga fetalai. Ile mai tau o Papalii i le tampa ua ai le polango. I pākalafa o le tusi e pei ona e whaafonga Samoa e. Ma le tau mawhai o lana fionga i le whangwhitalai e tali mai i a Tuilaepa ua manino ai fo i le tusi ni tusia e Tuilaepa. I la ngona ma le mai tau o Papalii i le tampa ua ai le polango. O le mea mumua. E fōringa mai le tusi na tusia e Tuilaepa mtu ina atu i le sunga i apari. O se whātonunga. Wa le molitai o sono la ngona tu alalo. Ai ua momoli o se tusi o lo momoli ai se whātonunga Tuilaepa. Wa le ngata o se whātonunga ai ua ia whaia ma se whaiunga. E pei o lau whaafonga mai Samoa e anga i tonu i leo lau whapea. Ona toa fia el pal mene o Samoa e avea ma tai o komiti o lo lato su ina nei. Le matau tia ma le onga o tula fono ai maise o pidi e tolu ntato ta pisai. Wale ngata la ina vatu o se whaatonunga malosi. Ai wa vatu ma se whaiunga. Wale tu alalo ai o se whaiunga ina i whapea. Ona tu e seina. Ma ave seina. Ia leo lo o to fia nei lana fionga le sui fong fetelai. Ma le tu langa tei fono. Tolu. Le au telenga o le tusi a Tuilaepa o manatu e tusa ma le tali mai. O le a fionga i le fong fetelai i lau whaafonga tāpua i Samoa. Wale ngata ina momoli se whaatonunga ua momoli sana whaiunga. Ai ua ia Fefe ma whaamata. Le o talano sa o. La fionga i fong fitrai la whaafonga tāpua. O kou le whaia le mele o whaakoefu. Olo na wi. O le whaamashinonga le whaiunga. Hea wai ele makaukia o la ngona e pei o na tau vai. E le whatau waa o le au na Samoa e ma lau whaafonga tāpua.
I le au te lenga o mea uma I lau whaafonga sa moai. I le tali mai, a le fionga I le whongfitalai, ua e manino I tūlanga na tofi ai. I le sui whongfitalai e vea, ma tai fono. Ai mai se fo I sui mamalu o le palimene o sa moa, ua iai tutonu o le komiti. O loo lato sua ina nei tūlanga, o loo tapisa ai le tātunu, ai mai se lava o le whamasnonga whanua msuafa. I le ese o lo minga. Ia, pei lava ona o ta ua I le tele o le tā mawhitanga sa moa. O manino. Ai, I le parkalafa muli mtulanga e pei ona mai ai le fina ngalo. O lana fionga le whangwhitalai a ngai I aku I la pisale. Se o upu tau tino. I te whawhiwhea ka mai tangata malos. A whai wa esi mai atu. Ina ia maua lo malosi. Se te talo I le atua. Ia. Ai le olo mai ai kam whai e Fefe mai au leo ke malos. Ia. Mai le whawhiwhea foi. E se ke volo tūlanga e pei ona iai. Le tangata e nau I le Amiotonu. Ia. E whaatino ai le tiu te ua walawina. A wāselu manai manuia o tangata Samoa, malotata watu. Ia. Ile o mai au winga ngā sa whai. Ia kole a whoa o tūlai mai. E makau tia wā leo wa silfia uma e Samoa e tūlanga e pei on tūlai mai whoi. Ia lea whoi tamali o le atunu. I tūlanga sa ia tau ave ina ai. Ia le tofi whangwhetalai tono le mota. Ala meanku. E lala tai mai ma fio maila na fionga le whangwhitalai e pule le mota. Na te whapo hei foi tūlanga wā, whangtanga le tāt. Ai pule. Lea lai kau mumoli e tua le pule le atu le epa. Lea kau mumoli le pule le atu le epa. Anga I atu, ele sunga ele pāri. O nisi o la ngona e mwhai on wha upu ai. Ia le pārkalafa muli ele tampo ua. Ai le polango I lea lava tali pei ona e whaafonga Samoa. Wakau kingo. Ele sunga I apari. Tali. Sioro, I li whea ngai se mana ia ma se matapia. I li whea ngai fo I vingi maka pangan mele I ele ka mafukanga se ole se whai fuafua mai au mea. Ala ngā fo I mwhai on wha upu wapea. Te kuilai, se ku o le alo ma se malie o le moana. Au pu mai e mwhai on tātou wha upina I le tali lea ua iei pārkalafa muli. Ua tuina mai e lana fionga le whangwhetalai. Anga I atu. I atu I la epa le tai o le heropipi. Tau tino o lana fionga le whangwhetalai le tali lau whaafongang sam. Ai sanga ele ku I whai o la ngona. I lau vaenga whai e whaaleo ina I tutonu. O le ngai o la uma. Wai ele tal tonunga o le tāpol kalame Samoa. O le tau suia o le fontanga. Ma malu al palimene o Samoa. E tau te whaafonga ma o whaalonglong. I tūlanga e pei o ne iai sa I lilinga ma le suenga le komitini. Le komitini le Samoa e pei lawa no utu o langa I lau tau whaafonga. Leo o tau tino. I la tau sa whapena o na ngā lulua I dātu. Na ngā lulua I mitanga luenga patino I alisu suenga le nei. Tau tino I la tau. Tau tino lea. O le whaatonunga atu I la epa. Wala vai ngar kala pai. O le whaatonunga atu I la epa. No la tau whaatino I nai. Le toi whaupuina ma le whaaseina. O tūlanga e pei ona iai tū la fono. O lo ta pisa I nei. I o le tātu nuu Samoa. Mele le wale I ona umanatu Samoa. So le? Ele mwhai ona whea ngai tangata Amiotonu mas ke Devolo. I tūlanga o le whaaleo ina o le tūsin nei. Mo mori le whaaftai. E sunga I le alo le mali toa I lau sunga le pali. Mo mori le whaaftai. O le ale kele si whaamtalanga Papalii nei. I tūlanga e pei ona iai leanga ua le tasi ai ua lua ai ua lai fo I suafa pari ua wha Fefe ma whaamtau le tangata nei. E suafa I atu.
Asa moe malau whafunfonga. O te mana tuai se tasi o ta mama tua. Mai le pā. O le sa tau aveina le suafa Tuilaepa i le tele o tausanga. Mai le tala le toina le nei ia pali i nei tala se pari. E ala o nou whaingoina le tamale ia sa ilele. Le anga fo i olon Tuilaepa sa whai le au ala. Tau ia ina o whapena. Ia. O la ngona o le tau utaia. O la ngona o le tua sina. Na momoli mai ai. Lona le fia i tūlanga e pei ona iai tamal nei o sailele. Ia. Tūlau sofa Tuilaepa. Malau mai taunu nofo i tūlanga e pei ona o taun whai e tōlau lau wai le tali le nei. Ua salalau. Ia, ele ngata o api o fōlinga o so se whasalaunga. O luna, o le tio whasalau. Ua tali mai ai. Ia le sunga i le pari. Lana fionga i le whangwhitalai. I leo lo tai nei. I le tua ngai o le tātu. Le heropi. O le wha, leo ina ngā o langona. O lo matu talo sia lo matu. O lo matu talo sia lau sa ilinga manuia. I tutono ni sila. Ia. Ai ona e fōringa mai la ngona o le toina. Kalo fai. Talo fai. I tūlanga safa le ta pena ina le iai Tuilaepa. Nisi, ma sesi fo i o lana vai. E tūlai mai e a vea mataitai. O le hero pipi. E ala wo inga ngase ngasel koi. Malona tilo atu ia ila tōlo whapea. Ona vea. Oni sui tu tonu o lona auwa. Se la ia masesi son. Ia. La ia masesi. Whangwhetala i tūlanga. O vaenga whaau whai. Tuilaepa e. Lea e wholinga e se. Leo lea ua e tangi ai i taimini. Mafua isa. Sa moai malau tāpua inga ua manino tūlanga e pei ona tōwhia ai sui al komiti. O lo sui teitai. Ia le fionga i aloa. O le sa avea ma minista. O le kāpeneta i le paia inga fuma le ono. I lalo le teita inga Tuilaepa. O lo ia fo isa tasi sa avea ma minista. Whitalainga ia tu uan si. Ai al lainga ia i le sunga i alo fufi. Ma nisi o suisi ni o heropi. O lato sa i lia le Amiotonu. O lato tulai mai tūlanga ina ia sa ili le Amiotonu e leo ni vaenga wha upwhai. Aia, o le Amiotonu leanga o lea tā pua i sa moa. O lea e sila mai moa le atunu. Ia, i tūlanga e pei ona lato tu tofi ai i lato. Ina ia whape ona tūlai mai matangio. E io e la Papalii i tampa ua ai le polango i tūlanga e pei ona wha Fefe atuai. E le mo mu i le tangata soifua. Sa moai malau tāpua inga. O le nei ua manino i lau whafungfonga malau tātou mata. Tūlanga sa whapena ona taita i ai e le nei tangata. O Tuilaepa sa i lele marile ngoi lu tātou i le tele o tau sanga nutulai mai. Ia. Na ngona, ta linga noa, tūlanga uma sa whapena. Ona ia puniti ai, sona lofa i ate oe sanoa. Ia. Tasi ale anganga sa i ate. Ia tūng ma tila pea. Tuilaepa sa i lele malile ngoi. I ona ua le pawa. Ia te ia le malosi ato toa ma le pule tutas. E nā te pule ai sa moa montanga. Ai uane. Nea. Neanga o le asusa. A whai tātou te manatu sa moa e iange pukangis. E le o lea le tala e au on tātou whatu saina iai. Ia le sa tūlei mai. I le fia o tau sanga e taitai le atu. E taitai. Lo tā malo sa moa.
E lava kau apa ia. Ia. O le lava e tau apa lava ia. Ina ia tu inatu. Lea malu si anga sa ia te ia. Lo tau mo fai pea. Ia fai lo atu. Ia. Lona le kea ia sa moa ion langona ua falia. A si ona la. Ese. Tangata ia o lo fai ia. Le anga o le ta fai ngā malo sa moa ua e tofi mai filifilia. O le fai ngā malo u wha manuia i ele atu. Il taltununga mali oenga o le ta porkalame sa moa o le mafu anga fo i lea. O le solo muri ai i alana fionga i le fongfetalai o le mota. Se le anga o le kama i na mua i ai tae ao o le tale. Kau i ai ngau whapenga. A fai usingi e fo i lali tūlanga i pei ona iai. Ia le sui fongfetalai malon fifria e vea mataita i o le komiti lea. Se le anga o le kama ni tau nuu i ai tala. Ia. Tūlanga na e ao ona manatu i ai. Ia leo lo o vea nei mataita i o le hero pipi. Le o tūlai mai i le i tūn lātou te angai a le whainga mana. Ai o le toi upo le tāpō le kalami. Io, i lau whaafonga sa moai. O le tua lalo Papalii i tampo ua ai le polango. I le sunga i a Tuilaepa, sai lele marilengo, tongi le solo. Tongi le solo. Tau mea fai pele. O loo i ai pea, le ioenga mali talitonunga o Samoa la tau te le abe sea le anga e whaingata. Lo tātou vānu nofo ma le vātā puia. I telefo i au ngā luenga sa e tau mo whai ai lau tūlai mai. O wale atina ina o Samoa mo tangata. Ai i le teimi le ni. Ia, e le o toe tutusa le malos. E le o toe tutusa le malos. A le o tā ua. Fina ngalo whaalia o lana fionga le whongfitala. Sa o manatu o se tasi. O sui matua. Awa le manuia ma le tātou putina. Le ngalu e na ia whapea. Na toe whaale le ia Samoa. Ma lonta mau ainga ai meise i ia Samoa. Le file mu. I ona tangata lau tele. Ma le manuia. E ala i tō whinga ma le tātou wala au pina. Mele atu i la e pae. O le tua lalo pari i tampo ua ai le polako. E maua lou whaaslinga malos. E to e maua lou malos. Ia, tongi le solo o whai. Tau mea whai pele o lo polokiki. Ia, aia. Enjoy. Taimi ua o mai e le tua. Tau sanga o toi foa i mai e le tua. Ia ua oe le fale ma le nofo ia. Ia. O le lu i le apali i ta ai le pola. I le sunga ia tu. Samoa e malau whakongfonga ta puai. I ta fale toso i nei koi tau ni ngalu o le ta maftanga Samoa. Ta wia i nau whape atu. I sanga whamanuia le tua o Sapota i ta whainga malo wei fili. Mai lava i lana fionga il te mai tai pāle mia le ai ngā kāpeneta le aua o le whātutua e maise lana fionga i le whongwhetalai o le mota whono o Samoa. Le sui whongwhetalai o sui mamalu uma o le pale mene o Samoa. Ia iei le whāmuianga le atua. Ia maua la ututu o whā. Le moe le whāutanga ua lava le matimatina o tūlanga ua le lumana i manuia o Samoa monta. Whamanuia le atua o Sapota. I le au mamalu o le kātunu u Samoa e se i o lava i seu pito i titi o le au tinifu i to tonu ma whafo mai. Ia, i so stafa le lalangi o lele. Pa ia mane mamalu o Samoa, ia whamanuia le. Ia sanga utupupuina i le atua o Sapota fufonga o la au whaingaluang tofi.
pa ia ile ainga sale vi a walava le fonga ina o fingalu pa ia o le tua ni fa vai o tamalo ia maua pea le soifua ma le ola fa le nganga o tātou tangata ina ia te oe maune le talitonua wana o le atua o ta puluvanga o le atua o ta fa o ta o ia o le tama le alo ma le ngang pa ia e tai tama pea ilo o to soifua folau ma wola anga o ta por klame le samwai lo wate tau ina ia fa muia mai le lang ila utapua inga ma lau fa fonga ai ola o to o na ni nei Papalii i fio i waa taula mo le lua le tampo ua ai le polang. Ma le tapor kalame fai pea. I lea vai asa, ma lea vai asa. O te longo pui ali i nai lau tapua inga. Ma lau mai moaka. Ne vai asa le asa valia sa boai. Tai mua muni au le tua. I lo o tau soi fua falau ele ngati tonu lo tātunu. O fafo mai o Samoa. I so se tafa le lolang. Ia tai mua. Le tua sa pota. I so se faiva. I so se taleni. I so se mea. Ua tofi ai oima. Ia wale hati na ino ta ai. Ai mai se le tua maun fingal. Soi fua mai amuia. Lau fasa usonga sa.